duman sa akong Bicolano ka, mag-Bicol ka ta. Kang inot kayang panahon, sabi sa ko, kang mama ko, may subject da hayang, where ang libro mismo, ang mga language mismo niya, ang dialect talaga, Bicol. Tas, kang paglipas kang panahon, bali na, napalitan siya kang, international language, which is English, kasi sa, nasakop kita ka ito. Tas, parang habang naghaloy, kang, dahil sa, colonization, ay, tama ba, word ko, basta sa, pag modernization, gari na-influensyahan na kaya kita, kaya parang pahaloy ng pahaloy yung dialect na nahuwara na ba sa sa everyday life kang tao, lalo na ngunyan sa mga bagong mga mundag na sabi nga ni Ella na tugang yung which is 2 years old, dahil natataong pamangkin na dahil natataong magtaram na word na Bicol. Kaya ito, tas maski sa kuya man, based sa experience ko, maski ako, di pisilan man ako ang mga ibang language kang Bicol na sabuton ta, di ko na kaya siya parang aram ta, balik, haluyo na kaya siya mga words ta. Ang puro permi ko kayang nadadangog ta, ang tao baga, kung ano yung permi mong madadangog, gari, isang magtatatak sa utak mo na, di ka na mahanap kay ibang word, garo araw ka ito natatak sa isip mo, kaya gara ito nang iluluwas kang tang mo, garo araw ka ito, kaya ito nawawara na kang dialect kang panhip, pero ito manggiray kami kang parents ko na makaukod mag Bicol, maski maski diit nakakaukod pa manggiray kami. Ito yun lang.